Herkese merhaba. Öksürük için güzel bir tarifle geldim. Portakalı ortadan ikiye kesiyoruz. Uygun bir tencereye su koyuyoruz ve portakalları yerleştiriyoruz. Üzerine birer çay kaşığı kadar şeker ekliyoruz. Bu şekilde kısık ateşte şekerler eriyene kadar, portakal güzelce yumuşayana kadar pişiriyoruz. Daha sonra yumuşadıktan sonra ılımaya bırakıyoruz. İşte soğuduktan sonra ben üzerine pekmez ekledim. Pekmez biraz ekşi olabilir. Çocuğunuz pekmez sevmiyorsa böyle burada Efe o yüzden yüzünü buruşturuyor. Bal da ekleyebilirsiniz veya hiçbir şey eklemeden direkt portakalı da bu şekilde verebilirsiniz. Ben biraz pekmez eklemek istedim. Etkisi daha çok olsun diye. Bu şekilde kaşıkla suyunu alarak çocuğumuza veriyoruz. Bilmiyorum tesadüf müdür ama gece öksürüğü olan Efe dün gece hiç öksürmedi. Bilmiyorum, bu tarifin etkisi olduğunu düşünüyorum. Siz de deneyin.